't Zal waal mit de laeftied te make höbbe, mer ich trappeer d'r mich ummer mieë op det ich dèk euver vreuger zit te druime, euver mien jeug, die sjatkis van oos herinneringe. Det is bès fijn óm in gedachte trök te gaon nao de kinjertied, en zeker es te dao gouwe herinneringe aan bewaars. Dao höbs te dèk mer e klei duuke veur nuuedig óm dich in de vergangen tied te verplaatse. Det kint ein kleur zeen, eine smaak, eine persoon of ein dink. Zo zoog ich lès in ein aw kathelieke illustratie ein foto van ein hermenie. Natuurlik RK en mit de naam Sint Cecilia. Niks bezunjers. Mer doe veel mien oug op de dikke trom. Die woort neet gedrage, mer woort verveurd op e waegeske. En bie 't zeen van det tromwaegeske begós d'n tied weer trök te drejje, zjus wie s te e videobendje trökspeuls. 't Tromwaegeske van oos hermenie. En wie ich dao aan dach, tumelde in miene kop weer de ein herinnering euver de anger. Es kindj al heel ich väöl van meziek. In Zöstere woonde doe eine pianoleraar, Karel Roers, en wens te dao langs kooms, heurdes te dem dèk op de piano speule. Dökker zat ich mich dan ónger de vinster op mien huuke óm te loestere nao de wónjerlike meziek. Klanke, rinkelend es de kristalle staefkes van de lamp in de gooj kamer, of dónker klanke wie de stappe van eine reus. En de meziek van d'n orgel in de kirk. Ich snapde es kindj mer neet wie oet zo'n rechte iezerpiepe zo'n prachtige geluide kóste kómme. 't Pakde mich 't meiste bie 't oetgaon zóndes van de hoogmis. Dan haolde d'n orgelis alles oet d'n orgel waat d'r oet te haole woor en daverde de meziek dich in de ore. Och, ich vónj det toch zo feestelik. En alle luuj die keke dan zo blie. Mer later höb ich waal ins gedach det die bliedsjap neet den orgelmeziek aanging, mer det de luuj blie wore det die lang hoogmis gedaon woor. En dan de meziek van de hermenie, det sloog toch alles. Wen ich ze van wied aaf heurde kómme, dan rende ich ze al taenge en dan ging ich d'r neve op loupe, fijn in de maot. Es ich in de processie mit mós gaon, probeerde ich ummer in de buurt van de hermenie te loupe, want veural de processiemarsje, die vónj ich prachtig. Det leep zich zo lekker. De sjoonste processiemars vónj ich Le Chant des Anges. Det woor Frans en beteikende het gezang der engelen. En dan in de zomer, es ein meziekfees woor, dao kós ich mich richtig op spichte. Van te veure hinge dan plakate op. Muziekfestival in de lommerrijke weide van den heer van Hinsberg, nabij de Stationsstraat. Mit mien vrunj cieferde ich dan de name oet van de deelnemende gezelschappe. Väöl Sint Cecilia's, mer ouch gans lestige name wie Les Amis Réunis, Crescendo, Luneon en Aurora. Veer meinde det det ouch name van heilige wore, zelfs al haw Sefke 't dèk euver Aurora. Zelf vroog ich mich waal ins aaf woveur gein van die hermenieë of fanfares Sint Blasius hedde, mit al det geblaos. Op eine kier stóng op zo'n plakkaat vermeld: deelname door diverse zusterverenigingen. Pietje, bepaold geine loze vogel, dae haw det neet gesnap van die zustervereiniginge, want wie 't festival óm gang woor, vroog d'r mer ummer wienie die begiene ginge speule. Jao, dae Pietje, dae woor get 'n neuzel. Sefke, 'ne richtige batraaf, Dae maakde dao dèk misbroek van en knuipde 'm van al op. Haw Pietje wiesgemaak det Willem Lemmes, dae de vaan droog, 'nen hielen depe navel haw, wo de vanestek e gans stök in wegzakde. En dan 't festival in de Veerswei. Zon, meziek en jederein gooj zin. Van ós zóndescente kochte v'r e kogelfleske lemmenaad. Dao krege v'r nog mieë doors van, en dan jatde v'r ós stiekem bie de beertent stökskes ies die 't beer keul móste haoje. Och, dao kóste ze lekker op lutsje. Pietje haw ins zo'n stökske ies stiekem baove in 't kleid geduujd van 'n vrouw die nao 't concert zoot te loestere. Die haw 'ne beuk gelaote det de meziek gestop woor. Soms kroop ich waal ins, zónger det mien vrunj 't wóste, in 'ne appeleboum, kort bie 't podium. En dan kós ich die muzikante väöl baeter zeen. Jao, ich zoot d'r richtig loge. En ich genoot, wie allein mer kinjer kónne genete, van de fijne meziek oet al die instrumente. Versjeie stökker die ze speelde, die kós ich bie naam. Prachtige name. Rosamunde, det deeg mich dinke aan 'n prinses. Dichter und Bauer en Tannhauser en La Casa Ladra. Diefachtige ekster woor det. En die marsje. De Stars en Striepes, den intoch van de gladiatore en dae mit den Engelse naam, de Sons of the Brave, wo v'r ouch de wäörd van kende. Sjera, en doe mós heive sjoon, Sjera, en doe mós heive sjoon. Mer lang haet det plezeer in den appeleboum neet gedoerd. Wie Pietje dao achter koom, woor d'r bie mich in de boum geklauwerd. Van loestere koom doe niks mieë, want Pietje mós zo neudig weer ins get oetvraete. Veureer ich 'm kós taegehaoje, haw d'r 'nen appel geplok en dem zjus in den tuba gemik van Sjang van Maantje, dae zjus 'ne solo inzat. Geer kónt uch waal indinke wat det veur 'n opraeging goof. Zelfs Pietje kneep 't 'm doe. Oei, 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 fluusterde hae. En doe leet 'r zich rap wie 'n eiketske oet de boum litsje en stuufde d'r tösjenoet. Alle aandach woor nao Pietje gegange, mer det ich nog in de boum zoot, det haw gelökkig nemes d'r taenge. En zo höb ich dao, pos 't lètste korps oetgespeeld woor, in den appeleboum gezaete. Stief van angs en elenj. Mer jao, alle elenj op de welt is oeteindelik mit 'nen appeleboum begós. De pap van Sefke woor bie de hermenie. Dae speelde trompet. Ze woonde bie ós in de naobersjap en es ich bie hun woor, zoot Sefke ziene pap dèk te oefene op de slaopkamer. 't Woor 'ne spassige man, dae alles van meziek wós en dao prachtig euver kós vertèlle. Hae kós dich op 'n haos kinjerlike meneer e mezieksjtök verklaore en besjrieve. Ich herinner mich nog good e Frans sjtök, Nero au cirque, det de hermenie doe dèk speelde. Hae trooj dan bie hun door de keuke, zjus wie Nero dae 't Romeins circus binnekump, en dan deeg 'r de trompette nao, die dan plechtig inzatte. De man, dae ging dao zo gans in op en imiteerde anger instrumente, die 'r allemaol bie naam neumde. En dao in die keuke zoog ich det allemaol laevendig veur mich. De valsje Nero, die brullende leeuwe, die die erm christene ram oeterein rete. En de engele, de engele die zingend neerdaalde óm de martelare nao den hemel te bringe. Sefke ziene pap, dae woor dan gans opgereeg. Loester, jónges, loester, loester, wie zach en fien die klarinette noe spele. Det zeen de engele. Zeet geer ze vlege? Veer zoge ze vlege. Op zomeraovende, es bie werm waer de vinstere aope stónge, heurde ich 'm dökker spele op zien trompet. wen ich al nao bed woor. Ich loog dan te wachte op 't melodieke det d'r dan ummer 't lèste bloos. Det woor 't Duits leedje, det ging euver de maon. Guter Mond, du gehst so stille. Soms heur ich det melodieke nog waal ins. En dan kump die herinnering weer trök aan zo'ne lauwe zomeraovend, lang geleje. De aove sloog mit die eerste starre, ein vleermoes die langs de vinster sjöt, de weike stömme van de grote luuj die in de huifkes mitein kalle, wied weg 't bonke van de kaole wagons op 't rangeerterrein. En dao euverhaer die zingende trompet, die druimerige melodie. Muuskestil loog ich dan te loestere. En dan veur 't eers det vreemd veurgeveul, des te es kindj al kóns höbbe, det alles neet zal blieve zo wie 't is, des te 't gelök neet kóns vashaote. Guter Mond, du gehst so stille. Mer ich zou 't euver det tromwaegeske höbbe. Bie de hermenie woor eine man dae de dikke trom op ziene rök droog en achter 'm leep den tromsjlaeger. Mer den tromdraeger, dae mós ummer betaald waere es de hermenie oetrok, en det ging hun te zeer aan de klamotte. En doe sjafde ze zich 't tromwaegeske aan, det op twieë fietserajer leep mit loog benj. Det waegeske woort getrok door sjoealjonges, wovan de pap of eine broor bie de hermenie woor. Die krege dao dan e stök sjoklaat veur. Ich druimde d'rvan om ouch ins aan de beurt te kómme. Natuurlik ouch om det stök sjoklaat, mer eigelik toch mieë om ins tösje die muzikante te moge loupe, zo midde tösje de meziek. Mer miene pap, dae woor euveral bie, mer zjus neet bie de hermenie. En daoveur kreeg ich gein kans om det waegeske ins te moge trèkke. Pietje, dae haw ouch de pech, mer 't woor 'm allein mer om det stök sjoklaat te doon. En omdet hae 't mer neet spits kreeg, haw d'r ins oet gif, veurdet de hermenie oettrok veur de processie mit de kermis, stiekem de ventielkes van de benj e bietje aopegedrejd. En al bie 't eerste rusaltaor stónge de benj van 't waegeske ram plat. Ei, den Sefke, dae haw mer gelök mit ziene muzikale pap. Ich woor richtig gepikeneerd, wen ich 'm 't tromwaegeske bie de hermenie zoog trèkke. Mer wie Sefke al versjeie kiere woor mitgetrok, vónj hae d'r neet väöl mieë aan en deeg d'r 't allein nog mer veur det stök sjoklaat. En wie ich det in de gate kreeg, sloog ich 'm veur det ich ins in zien plaats 't waegeske zou trèkke, mer det hae de sjoklaat kreeg. Sefke vónj det metein good en ouch ziene pap. En zo woort den druim wirkelikheid. Mit de zomerkermisdinsdig trok in Oud-Zöstere ummer ein kindsheidprocessie. Det woor ein aaftrèksel van de grote processie die zóndes haw getrok en haw get mit de missie te doon. Dao lepe kinjer mit, verkleid es Chineze, negerkes en zouave. Sjoalmaedjes in kleier van versjillende kleure stelde geloof, hoop en liefde veur. En nao de processie ginge die verkleide kinjer in gans Zöstere collectere veur de missie. En natuurlik trok ouch de hermenie mit. En in zo'n kindsheidprocessie höb ich veur 't eers 't tromwaegeske getrok. Och, och, wat woor det e fees. En dao leep ich dan. 't Woor eigelik gei loupe, mer treje. Want ich probeerde zo good meugelik in de maot te blieve. En daobie trok ich det waegeske zo veurzichtig, es wen 't eine kinjerwage woor mit e slaopend kindje d'rin. Och, ich haw 'n idee det jederein nao mich keek en ich veulde mich ech e bietje gruuetsj. 't Woor mer 'ne korte waeg, mer es 't aan mich gelaege haw, dan wore v'r pas op de hei geloupe. En de zon sjeen op al det koper en tösje de meziek door rinkelde de belle van de mesdeenders. 't Woor bar klank en kleur. En wie ze doe ouch nog 't Gezang der Engele ginge sjpele, woort ich zo weik wie wiks en woor ich ech in de zevende hemel. En doe zoog ich op de sjtraot det dubbeltje ligke. Ich bedach mich gein second en sjoot nao veure mit 't waegeske. 't Woor jus in den doon det den tromsjlaeger op de trom mós houwe. Mer d'r woor gein trom. Hae heef in de loch en de kluppel vloog in e buigske in de ziep. Och, och, waat woor dae man giftig. 't Woor of vent op de kwint sjprong en 't woor al zo werm. De luuj neve de kantje loge sjlap van de lach, mer veur mich veel niks te lache. Veurdet den tromsjlaeger ziene kluppel haw opgeraap, wore v'r get achterop geraak en móste effe renne óm de hermenie weer in te haole. Och, waat sjaamde ich mich, en van alteratie leep ich ummer ram oet de maot. En óngerwiel leep achter mich den tromsjlaeger mit de sjandale. Det heurde zich angers aan es 't Gezang der Engelen. Jao, ich kreeg 't geveul det den tromsjlaeger lever op mich dan op de trom haw gehouwe. En aan die persessie koom mer gein inj. 't Sjtök sjoklaat höb ich neet gekrege en daoveur höb ich 't dubbeltje mer aan Sefke gegaeve. En 't tromwaegeske van de hermenie höb ich noeits mieë getrog.